Nos y dda, croeso wedi saith o siau ac ar ddwrnod hyfryd o haf, mae'n gohebwyr ni nôl allan yn y priffyrdd ar Cia, gyda Gerallt wedi crwydro i dref Dinbych ar gyfer achlysur go arbennig, Gerallt. Oes wir, achlysur arbennig iawn, ail-agor Theatr Twmor Nant yn Swyddogol. Mae'n adeilad hardd iawn ac mae hi yn theatr arbennig iawn hefyd. Ac yn naturiol, mi dwi wedi bod yn busnesu yma. Do mwn. Gerallt yn Dinbych, ond mae Branwen yng nghanol golygfeydd ysblenydd canolbarth Cymru. Ond i ddechrau, un o'r enwogion mae tre Dinbych yn arbennig a falch ohono fo ydy Twmor Nant. Dath Thomas Edwards, oherwydd dyna yw enw Swyddogol, yn enwog am ei anterliwtia, sef dramaudd yn ymwneud â phyncia llosg diwedd y 19fed a dechrau'r 4eg ganrif ar 15. A pha well ffordd i gofio am un o'r loeswyr y ddrama yng Nghymru na chael theatr wedi enwi ar ei ôl. A heddiw, yn Dinbych, mi gafodd Theatr Twmor Nant i ail-agor yn Swyddogol. A dyna lle mae Gerallt i bod drwy gydol y dydd. Nos oedd dda theatr, Gerallt? Ia, diolch John, ac mae dipyn tawelach yma rwan ag oedd yn ystod cyffro yr ail-agor. Wrth gwrs, mae yna Theatr Twmor Nant wedi bodoli ers y 70au, ond mae'r ail-wampio sydd wedi digwydd yma yn golygu fod yr adeilad bellach yn barod ar gyfer gofynion yr 11 ganrif ar 20. Ac mae'n werth cael cip ar dipyn o hanes yr adeilad nodedig yma. Pryn medrwch chi beidio sylwi ar gof golofn anferth y Dr Evan Pierce ym mhen isa tref Dinbych. Y meddyg cefnog yma ddari godi'r adeilad sydd bellach yn gartre i Theatr Twmor Nant fel neuadd goffa cof am ei fam yn 1898. Mae'r benod ddiweddara yn hanes y theatr yn golygu fod eisteddlau newydd a mynediad chwilus i bobl anabal i bob rhan o'r adeilad, ac nid ar chwarae bach cafwyd y maen i'r wal. Mae beth ni'n weld heddiw yn ffrwyth y flynyddoedd o waith. Mae Gwyneth Kensler wedi bod wrthi ers 2 blynedd yn codi'r arian. Da ni wedi cael nawdd gan nifer fawr o gymdeithasau a wrth gwrs cyngor y celfyddyda a'r cynulliad a pethau fel yna. Ond mae wedi bod werth bob awr, dwi'n siŵr, a da ni gyd wrth gwrs gwirfoddolion yda ni gyd, felly gwirfoddoli'n amser. Awgrym gan rhai o'n gwir ni yw bod ni'n symud yn gwelyau yma, fysa hynny'n haws na bod ni'n mynd adra. Ond mae o werth e bob tamed. Oes wir, mae gan bobl Dinbych le i hymhyfrydu yn y theatr yma ar ei newydd wedd. A maen nhw'n falch iawn hefyd o'r dyn mae hi wedi enwi ar ei ôl. Yn sicr, un o gymeriadau mwyaf lliwgar Dinbych a'r dalgylch oedd Thomas Edwards, ganwyd o ym mhen Porchell Llanefydd a symud wedyn yn blentyn 3 oed i'r Nant yn Nantsglyn. A dyna chi darddiad i enw fo Twmor Nant. O twm ar hyd i oes yn swnllyd dipyn o baffiwr, dipyn o rog. A does rhyfedd bod John Thomas yn ei englyn sydd ar ei feddo yn cyfeirio at man tawel y man tewi. Ond mae bedd twm, fel y gwelwch chi o dan talcen yr eglwys yma, mae o'n gorffwys yn dawel yma, ond does rhyfedd bod canoedd yn dod yma yn ystod y flwyddyn i ymweld â'i feddo. Mi oedd Twmor Nant yn sylwebydd cymdeithasol craff, ac yn ei gyfnod roedd yr anterliwt yn gyfrwng perffaith i gyfleu i negeseuon. Bwriad twm yn ei anterliwtiau oedd protestio yn erbyn pethau convensiynol yr amser, sef creulondeb, landlordiad, offeiriad ddiog, cybyddod a rhywbethau felly. Twm yn trio deud i farn yn blwmp ac yn blaen fel bod pawb yn dall. A'r ffordd orau o wneud hynny oedd sgwennu anterliwtiau a fo gyda criw o fechgyn o Nantsglyn gan amla yn mynd o gwmpas y pentrefi i actio'r hein ar gefn wageni. Yn yn hoes ni, mae theatr yn gorfod ateb sawl diben a chynnig adnoddau amrywiol. Ac roedd heddiw yn gyfle i hel atgofion am y dyddiau cynnar yn ogystal ac edrych ymlaen at benod newydd yn hanes Theatr Twmor Nant. Mae hon yn fwy na theatr, mae hon yn rhywbeth i'r gymuned ac yn enwedig bobl ifanc. Mae'n dda cael denu bobl ifanc i fewn i rhywle fel yma. Maen nhw'n dod i ymarfer fel bandiau ac mae yna dosbarthiadau cerddoriaeth 2 waith yr wythnos. Mae yna rhywbeth ymlaen bron bob nos rhyw band yn ymarfer ac mae'n hyfryd gweld y bobl ifanc yma. Fe agorodd Theatr Twmor Nant yn 1979.
Felly dwi wedi bod yn gysylltiedig ar lle ers degawdau. Felly dwi wrth y modd mod i yma heddiw ar Theatr ar ei newydd wedd. Diwrnod i'w gofio yn sicr, a cofiwch pan ddwch chi yma i weld y Theatr ar ei newydd wedd, dwch yma hefyd i weld y garreg yma gafodd ei dadorchuddio i gydnabod cyfraniad eithriadol Gwyneth Kensler at y gwaith o adfywio ac aileni Theatr Tymor Nant. Hefo fi rwan, cadeirydd y Theatr, Gerallt Snelson, sut da chi'n mynd i gadw'r brwdfrydedd mae i ferwi rwan ar gyfer y dyfodol? Wel, gyntaf Gerallt, Richard ydw i, de. Yna fi'n rhoi ni'n syth. Na drwg gyda. Popeth yn iawn, dyna'r cwestiwn go iawn, wrth gwrs, mae yna sialens o'n blaen i ni. Mae rhai yn meddwl illa bod ni wedi gorffen y gwaith trwy codi'r arian, ond na, megis dechrau dyn ni rwan. Yr hyn sy'n rhaid i ni wneud rwan, yw'r sicrhau bod y theatr yn cael ei defnyddio'n rheolaidd. Ni eisiau'r pobl yma bob nos. Da ni wedi cael ambell i gwmni sydd wedi bod yn ffyddlon iawn i Theatr Tymor Nant, fel Theatr Powys a Theatr Bara Caws, a maen nhw'n dal i ddod yn y dyfodol, mae'n siŵr gyda. A croeso mawr ydyn nhw, wrth gwrs. Croeso bob amser. Bob amser. Da ni gobeithio cochwyn cwmni Theatr Cymraeg yn y dre yma, ac hefyd rhywbeth ar gyfer y rifyn. Gwych iawn. Richard, diolch. Pleser. Am y croeso, gan bawb yma heddiw. Diwrnod fel ni'n dweud, John, i'w gofio yma Dinbych. Mae wir diwrnod arbennig i Dinbych, a mae'n gyfnod arbennig